selalu sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang terhormat Ibu Kepala Badan POM Jakarta, Sanipun Ibu Ibranda Riko Ranggi, yang saya hormati Ketua Paguyuban Pak Elvi Effendi, dan juga kepada semua purna tugas yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, serta Bapak Ibu dari Balai Besar POM di Jakarta yang saya cintai. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita bisa bersama hati dalam keadaan sehat. Semuanya sehat ya Ibu. Semoga kita kebiasaan sehat ini sehat kabeh ngono nggih. Kita harus ana sing ora maskeran bareng. Ya termasuk kula Firati, ini kan bukan berarti kita tuh menyepelekan aturan pemerintah dan sebagainya, karena sudah mungkin tidak seperti dulu ketatnya. Karena orang pakai masker sekarang itu dibedek dua, satu mungkin membeli batuk atau pilek, takut nanti melalui kacanya. Nomor loro, wong nganggo masker saat itu ora kok di corona, tapi wedi ketok rupane. Jadi kula jenengan memang sudah masuk di zaman wal asri Bapak Ibu. Zaman wal asri itu zaman di mana kita mencari orang yang jelas itu agak susah. Golek cetron itu banget. Karena wal asri itu zaman remang-remang, tidak malam, tidak siang. Makanya zaman itu kan ada walaili, ada wasubahi, ada wadduha. Tanya Pak Elvi apa sih? Nah sekarang zaman wal asri, zaman golek wong sing cetha itu ora ketemu. Banyak sekarang itu Bu, orang-orang ngasih beras, sari mie, indomie, minyak goreng dan sebagainya. Ternyata 2024 pengen dicoblos. Berarti dene gayane ketoke apik tapi ternyata ono arepe. Ya ono wong iki gayane elek tapi ternyata elek tenan ngono ya. Sehingga kita itu ya Allah golek wong cetone ora bali. Salawat salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, dan juga semua kita nanti mudah-mudahan mendapatkan rezeki yang halal barokah menonton seperti Nabi kita. Bapak Ibu, setiap kali, setiap tahun kita alhamdulillah mengadakan acara halal bihalal. Halal itu artinya lego, bihalal kulino. Jadi kalau kita sudah melaksanakan acara seperti ini, ada kesalahan-kesalahan kita baik disengaja maupun tidak disengaja sudah kita ikhlaskan. Karena dalam komunikasi sesuai dengan jurusan saya kuliah, saat ini juga Pangestune Bapak Ibu saya masih menempuh S2 di UIN di jurusan komunikasi juga. Dalam ilmu komunikasi, diam kita itu termasuk komunikasi. Jadi tidak harus verbal ucapan yang menyakitkan. Diamnya kita, sikap kita, lirikan mata kita itu termasuk komunikasi. Senyumnya orang itu juga ada membawa komunikasi. Senyumnya teman beda dengan senyumnya musuh. Kalau senyumnya teman itu ikhlas, pure. Kalau senyumnya musuh, rada ngece sithik. Makanya jangan ketika ketemu sama teman, kok senyum? Hah, kok konco? Tapi kan kalau ketemu musuh, kok musuhnya senyum? Mesti ngece ya, mesti gitu. Kenapa? Ya karena komunikasi itu baik disengaja maupun tidak disengaja itu harus kita ikhlaskan, kita halalkan dalam acara halal bi halal. Nama lain dari halal bi halal adalah syawalan. Kenapa kok dikasih nama syawalan? Ya karena dilaksanakan di bulan Syawal. Agustus jenenge Agustusan. Karena orang Jawa itu biasanya suka dengan apapun yang sedang dilakukan itu pakai nama an akhirnya. Contoh jagung jadi jagongan. Yasin itu surate, ini dibaca bareng-bareng jenenge Yasin. Bal itu alate, ini digajul-gajul di lapangan jenenge bal. Ketok itu rak kaine, Pak. Ini jenenge. Makanya orang Jawa itu ambil yang simpel, yang enak saja. Orang Jawa itu ya, misalkan dari kata-kata Jawa itu Ramadan itu dari poso. Kalau kata-kata Ramadan dari poso, Muharram dari suro. Wong Jawa itu ngarani bensin dari bensin, coklat dari coklat, motor dari motor, utang dari lali. Ini jangan ada sok kelingan yang berarti surat rapati Jawa. Allah ya Allah, kita kali ini bisa dipertemukan seperti ini berarti sudah merupakan nikmat yang luar biasa dari Allah Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, untuk kita jadikan momentum tahunan yang menjadikan kita panjang umur bersama. Amin ya rabbal alamin.
Nah tadi yang disampaikan oleh Korea bahwa apa yang disampaikan atau dijawabkan Allah di surat Ali Imran tersebut, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum." Bersegeralah kita untuk meminta maaf ataupun meminta ampunan kepada Tuhan kita. Mir rabbikum, Tuhan kalian sekalian. Kenapa kok tidak minallah? Nah ini loh, Gusti Allah itu toleran luar biasa. Allah sendiri toleran dalam Al-Quran itu. Ketika disebutkan ya ayyuhalladzina amanu, itu lanjutannya adalah ittaqullah. Makhluk ini maksudnya. Tapi kalau yang didaukan itu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. Bertakwalah kepada Tuhan kalian. Ini dapat kita ambil pelajaran bahwa kita tidak boleh untuk mengejek, ngece Tuhan wong liya, ngece agama wong liya. Walaupun kita sudah mempunyai agama masing-masing, tidak boleh untuk menghina agama sana, agama lain. Kenapa? Karena kalau saling menghina, tidak ada damai, tapi ada permusuhan. Makanya adanya halal bihalal digagas oleh Bung Karno waktu itu, ataupun bimbangnya Bung Karno kemudian memanggil Kiai Hasbullah untuk mengadakan acara yang namanya halal bihalal. Karena untuk menghalalkan semuanya. Mungkin kita tersinggung dengan ucapan-ucapan seseorang, nah kita halalkan pada kesempatan kali ini. Nah kembali kepada tadi, Allah itu yang toleran, tidak kemudian menghina sana menghina sini kita sebagai orang yang beragama. Kenapa? Menurut saya Bapak Ibu, agama ini kalau bojo, kita bangga dengan istri kita, kita bangga, bahkan harus kita tunjukkan kalau kita sudah menikah. Begini-begini saya sudah menikah. Alhamdulillah saya sudah balik Bu, saya sudah menikah, anak saya satu, alhamdulillah perempuan. Tapi ini kadang-kadang ada yang bilang, wah anak kok itu orang pinter, anak yang gawe, anak yang lanang loh, saya gawe ini sopor, akhirnya yang terima titip bahan loh Pak lanang-lanang gitu. Saya meroses ke istri saya sama Gusti Allah yang menentukan. Tapi ini menurut kula paling penak ya anak itu. Nah lanangnya kadang ya sok maka angel kadang-kadang. Tenang Pak, cah wedok niku Pak, sapi-sapiane gampang. Cah wedok niku umur 2 tahun, 3 tahun wis ora mimik Pak. Tapi nek wong lanang tekan umur suwita saya golek nenen. Niki mulane lagune to kae, udah gede masih nenen. Dene lho, cah wedok niku kaya nenen. Nah, dalam kita beristri ataupun bersuami, kita harus bangga, kita tunjukkan, bahkan ada resepsi. Makanya walimah itu tujuannya untuk menunjukkan bahwa kita sudah dimiliki ataupun kita sudah memiliki. Adanya kita dengan simbol-simbol, mungkin orang-orang muslim dengan pakai baju takwanya, oh ini sudah ada, agamanya adalah agama Islam. Orang yang beragama Islam jangan sampai kita menghina agama-agama lain, dan sebaliknya yang non muslim juga tidak boleh menghina agama-agama lain. Kenapa? Karena menurut saya tadi agama itu seperti pasangan istri kita. Kita boleh mencintai, membanggakan istri kita, tapi tidak boleh menjelek-jelekan istri orang lain. Walaupun toh kita juga tidak boleh mencintai istri orang lain. Bisa kamu saya ngeyel, kecuali ya Pak. Nah ini mungkin calana ngeyel teman dia nih, piye toki. Nah lanjut. Asari ila magfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardh. Jannatin ardu samawati wal ardh, surga itu lebarnya selebar langit dan bumi bagi satu orang. Jadi jangan merasa khawatir, besok itu banyak sekali orang-orang yang sudah memegang, yang sudah mempunyai jatah-jatah di sana. Cuman kadang-kadang ada bangunannya, ada pohonnya, kadang-kadang tidak ada, tergantung amal kita di dunia. Maka di dunia kita disuruh untuk beramal baik, termasuk kita disuruh bersedekah. Supaya apa? Besok bangunan rumah di surga itu mewah. Kalau rumahnya besar, itu berarti usaha dari dunia itu juga besar. Sodako akeh, omahe gede, wiwitane oke, wit-witane banyak. Kalau di dunia nggak ngapa-ngapain, nggak pernah sodako, nggak pernah memuji namanya Gusti Allah ataupun Tuhan kita masing-masing, ya sudah di sana ya nggak ketemu apa-apa. Tapi masuk surga, tapi nggak menikmati fasilitasnya. Nah kata di surga itu ada rumah yang besar-besar, iya itu sodako jenengan. Maka
masih punya orang tua, kok tidak bisa masuk surga? Itu kebangetan jarene Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena dulang wong tua sak puluhan itu dibangunkan istana megah jenengan di akhir. Baru sak puluhan lho. Hanya sak piring dibangun ke perumahan lho. Oke, tanah namanya ini gede-gede. Nah, katanya di surga itu banyak pohon-pohonnya. Itu karena ucapan-ucapan kita yang mengandung kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah itu apa sih Bapak Ibu? Ucapan kita saat kita kaget kemudian menyebut Allah. Saat kita heran menyebut kata Allah. Contoh, melihat sesuatu yang indah bagi yang muslim, dia bilang subhanallah, masya Allah. Kesandung innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak semua orang bisa seperti itu. Ada yang kesandung itu malah misuh ya ada. Gelegean itu loh Pak. Ngerti gelegean ya? Sendawan itu ada yang menyebut kata Allah. Napa? Alhamdulillah. Ada yang gelegean itu orang nyebut Gusti Allah malah iwah. Ini mungkin kurang terbiasa, kurang akrab dengan Tuhan kita masing-masing. Maka disuruh bersegera. Kenapa disuruh bersegera? Karena kita tidak tahu Pak, kita meninggal itu kapan. Gak harus yang tua loh yang meninggal. Banyak orang-orang yang tua dirawat sama anaknya lama gak meninggal sampai anaknya bosen. Jadi orang mati-mati. Wong kancane wis kena Covid kabeh resik kok iki bisa urip. Ada yang kadang-kadang masih bayi sudah meninggal. Wong kita itu namanya orang meninggal gak bisa dikesusoni. Ono wong saking kesusu pengine mati, nanti pengen gantung diri. Mergo mikir donya niku ruwet Bapak Ibu. Mikir anak yo ora iso diatur, mikir bojo yo ngawur, mikir utang ora iso. Lah ngene iki mati wis sautik. Akhirnya gawa tali menek wit ya toh. Terus ndur niat bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun gantung krana Allah taala. Anjlok saka dhuwur wit iki dikencang kok gone anjlok. Jel. Ora mati kok. Tali, kedawan tali. Dadi ning lembreh taline. Lah dene ora dipikir kok dawa cendhake. Ada lagi saking pengine mati wah ngene iki terlentang, matang-matang ning rel kereta mati ditabrak sepur mati. Ternyata wis terlentang seharian ya ada sepur lewat. Mergo napa sing dienggo terlentang itu sepur zaman Madukismo biyen. Zaman Londo ora ono sepur iki. Ana meneh saking pengine mati niku menek jembatan layang anjlok angin iki tampani truk mengko mati. Ya ditampani truk kan lek anjlok dilalah truk sampah. Dadi omeng empuk niku. Tapi yo mambu. Tapi ora mati. Mergo mati ku ora iso dikesisi. Sama kayak orang pipis. Pipis itu nek wis wayahe kok bisa ngompol. Tapi nek durung wayahe lah obat kabeh iki ora bakal iso metu. Mula-mula jenengan ini enggak bisa dikesusoni, tapi enggak bisa kita prediksi siapa yang akan meninggal mendahului kita semua. Kita ibu ini di malaikat ini loh. Tapi malaikat itu ngincer ini sesuai dengan SOP Pak. Sesuai dengan perintahnya. Rame waton, ane waton yo rame lho. Bangane ae Israil bangane nganggur iki jabut nyawa ngene yo ora iso. Ngene yo diprotes karo wong. Mau malaikat yo kerja semua, jangan dikira malaikat itu nganggur, Pak. Lho malaikat Jibril ora nganggur, Pak Ustaz. Wong wis ora ana nabi. Malaikat Jibril itu punya tugas napa? Ngeter-ngeterke ide, kreasi, gagasan. Maka jangan ketika punya kreasi, nah itu dari malaikat Jibril, kreativitas, gagasan ini. Bukan hanya itu, mimpi itu juga ada dari malaikat, ada dari setan. Wong mimpi itu juga jitu-jitunan. Mimpi itu kalau kita pelajari di dalam itu ada namanya mimpi itu ada 3 bagian. Ada titiyoni, gondoyoni, puspotaji. Titiyoni itu apa? Mimpi jam 9 sampai jam 11. Itu cuma kembang itu. Mau awan ngomong apa, begini kelingan. Itu namanya titiyoni. Gondoyoni itu juga bisa demikian. Kadang-kadang saya bingung apa itu masuk di jam 11 sampai jam 2. Nah jam 2 sampai menjelang subuh itu namanya puspotaji. Jangan mimpi kok di jam-jam tersebut, wah hati-hati. Nek mimpine apik berarti makin rezeki. Contoh mimpi gendong anak lanang arep untuk rezeki gede. Mimpi untuk kotoran arep untuk duit. Mimpi nemu duit ricik arep budikan. Ngono kan? Mimpi copot ulo arep mimpi mantai
kelainan arep mati. Maka kita itu ada nama ilmu tafsir mimpi ada. Nek ojo ya ini bondo ya ini wis aja. Wis rasa dipikir-pikir. Sing penting mikirke iki waktu tugas malaikat. Malaikat Israel tugas napa? Jupuki nyawa-nyawa. Rapati kanggo cukup. Wingi Covid kae Israel panen, Pak. Panen lek kepang ning Sarjito, nggih ning rumah-rumah sakit. Terus disetorke ning malaikat mungkar nakir. Wakoni man buka sapa pangeranmu dan sebagainya. Malaikat Mikael tugas napa? Berbagi rezeki. Termasuk adanya mahkota ini juga campur tangan malaikat Mikael. Jenengan wis iso enak, elak-elak. Kalau mau aduh ya antara meja dan kursi. Jadi mau tak kira bapak sing kene iki mau ono geser meja tak kira geser tanggul geser ulon. Aku kapok. Ya mungkin ala ustaz desa kan iki. San nggih Pak kula dhewe ngajari niku iki ustaz desa. Ustaz kutha niku ora ono sing potongane kaya kula. Ustaz kutha niku lagi medhun saka kendaraan. Kabeh langsung ngadeg lagune Tolak Al-Badru salaman ulah-alik. Lha aku mau medhun saka kendaraan tekan kene blas rene sinyalan. Ya paling dikira ustaz e teko. Paling aku dikira mobil tekek. Beda nek kados wau dalu kula ngaji ten pundi Pemalang. Jawa Tengah niku. Wah teko nu sambut bupake mobil salaman baris kabeh niku. Wah, tekan kene yo sepi. Nah, mau karang wis besti tadi ora masalah. Besti. Kita nggak bisa. Malaikat kabeh niku kerja, malaikat Ridwan tugas apa? Galeke selagane dene. Malaikat tugas jagani neraka. Wong maksiat niku dibuah-buahke neraka. Nek kira-kira bunine kurang panas, goleke gas. Piye carane ben tambah panas. Dadi malaikat semua itu bekerja kecuali satu sing dulu, sinten Israfil. Jadi malaikat Israfil kan tugasnya apa Pak? Meniup trompet waktu kiamat. Sedangkan ini belum kiamat. Jadi Israfil ya orang nganggur sampe. Tugasnya ngelak-ngelaki trompet. Jadi nek trompet terkait boleh di surat. Iki nek nganti malaikat Israfil kepo Pak. Kepo niku napa nggih? Pengen ngerti. Pengen sekson Pak. Jajari trompetku fals apa. Bindamu ya kiamat ndak. Untungnya malaikat ora kepo kaya ngono. Mas Ari ulama berarti itu bacaan nulis. Uiddat lil muttaqin. Dijanjikan untuk orang-orang itu. Orang bertakwa itu apa? Orang yang merasa diawasi oleh Allah dimanapun berada. Sehingga sulit kita mencari orang-orang seperti Pak Alfi. Alhamdulillah Pak Alfi pindah. Itu ayat berarti saya nyampe itu zaman dia. Lalu tadi kan ayo sulit menggolek. Karena apa? Bertakwa. Merasa diawasi Allah dimanapun berada. Ada orang itu yang merasa diawasi Allah itu kalau di tempat-tempat ibadah saja. Ning masjid ana Allah, ning sawah ora ono. Ning masjid ana Allah, ning pasar ora ono. Sehingga di masjid salate khusuk-khusuk Allah. Bahasa ning sawah nolongi balke tangga. Ning pasar tuku ndok itu bawang, miri, lombok dan sebagainya. Mereka apa? Tangan kanan memberi uang, tangan kiri ngutil. Ini berarti di pasar katanya enggak ada Allah. Enggak, Allah itu selalu dekat dengan kita. Bahkan kemarin kalau jangan bersani saya ngisi ngaji di TVRI itu ditanya sama bosnya, seberapa dekat sih Allah dengan kita? Min habil warid, lebih dekat daripada urat nadi kita. Jadi dimanapun Allah itu pasti mengikuti kita. Dan ini kalau kita sudah merasa diawasi oleh Allah, maka kalau akan berbuat dosa, mikir. Itu adalah orang yang bertakwa. Nah, tanda-tandanya orang bertakwa itu apa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang-orang yang menginfakkan hartanya di waktu lapang maupun sempit. Karena ada Pak, wong niku nek lagi seneng ora kelingan Gusti Allah. Nek lagi lara langsung kelingan. Lagi seneng walah selare dolan, ora kelingan ibadah blas. Buasa lara langsung nyebut Allah. Ya Allah. Ya Allah. Mergo napa? Kelingane pas waktu lara. Orang itu lagi seneng, ora tahu selamatan. Bahasa lagi loro langsung bacaan. Tonggo-tonggo diundang dinai berkat. Nanti tonggo-tonggo doliran kok suwe ra loro meneh. Mergo napa? Asale dhewe pas wayahe loro lagi kene.
Kita tuh kalau bersedekah jangan menunggu kaya. Orang itu kaya dulu, jangan kaya dulu baru sedekah. Tapi apa? Sedekahlah dulu, nanti akan diperkaya oleh Allah. Mergo wong niku nek saya sugih, Pak, biasane saya gede. Jenengan duit 5.000 dijaluk kanca 2.000, dinekke isih 3.000. Duit 50.000 dijaluk kanca 20.000, dinekke isih 30.000. Duit 5 yuta dijaluk kanca 2 yuta, dinekke mboten mikir, Pak. Mikir. Duit 5 miliar dijaluk kanca 2 miliar, tambah lah itu semakin kaya semakin berlimpah. Maka untuk itu harus latihan dulu sedekah. Jangan menunggu kita sakit. Cuma lengkap itu. Ngantuk. Terus ngantuk. Nah, di sini sampai Juli soalnya masih 11. Sebentar ini kira-kira 5 menit lagi masih kuat berarti. Lanjut dengan beda kali. Lagi mikir ngasih. Wis apa-apa karang besti. Nomor 2, tondo-tondo wong takon ya kuwi wal kadhiminal ghaib. Tidak mudah untuk marah-marah. Wong niku nek apa nggih? Lagi takwa, sedang bertakwa imane kuat. Wah, tidak pernah kita marah-marah. Kadang-kadang iman kita itu sok surut sehingga marah-marah dengan orang lain. Wong buka warung, buka toko, kadang-kadang diseneni kalau wong sing lagi poso. Kita puasa itu supaya bisa menghormati orang lain, bukan malah minta dihormati. Makanya jangan melihat gambar wayang sing 5 jenenge Pandhawa, Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula, Sedewa. Niku sing ndungkluk niku sinten? Janaka. Kenapa? Karena dia lambang orang prihatin, lambang orang puasa. Dulu orang pati akeh omong. Dan kita dalam berpuasa itu malah minta dihormati, sehingga ditulisi warung-warung lain. Hormatilah orang yang berpuasa. Kita puasa itu pengen bisa menghormati orang malah minta dihormati, sehingga ditutupi kabeh. Niku upane cetek niku. Nek imane jero ora pengen jenenge magang aman-aman kalau sudah puasa. Sehingga bersumbarlah kita, warung bukaan saomba-ombamu. Aku bakal magang ning warung ini. Golek warung liyane. Ora tegese ora bakal kepencut karo sing jenenge sego utawa panganan. Aja kok panganan, bojo muda ning ngarepe rampene. Mergo napa? Wis kadung janji karo Gusti Allah. Nah itu loh, kita berusaha untuk menjadi orang yang tawadhu, dungkluk seperti jamaah, kok tidak mudah. Saya itu punya jamaah sekaligus guru saya. Walaupun jamaah saya, tapi tak anggap sebagai guru saya. Saya tanya, Pak, jenengan kok bisa Pak jadi orang kok nggak pernah marah? Memang dia juga nggak bisa marah. Saya heran ngomong kok sambil nafsu koyo ra iso marah di ngopo rahasiane. Saya tanya, Pak jenengan kok bisa Pak nggak marah? Jawabannya simpel, Mas. Saya tuh kalau punya jatah marah nggak tak ambil. Terus kalau misalkan istri saya marah sama saya juga wangun cocok marahin dia, tapi nggak tak ambil. Anak saya misalkan marah, anak saya misalkan salah, saya nggak kasih dia marah. Karena apa? Nek patuh Mas, iso ditambahin. Nek watak angel diobati. Dan wis dadi watak ya arep piye? Makanya solusi adalah meneng rodo ndablek. Nek rodo ndablek awet urip. Mula kula niku duwe kanca sing umure 51 tahun sakniki. Tapi wajahe saya kok cah umur 30-an. Mergo napa tak takon, Pak, jenengan kok sehat, awet ora ketok tuwa niku napa? Gampang Mas napa? Ndablek. Jadi senani wong-wong kaya ngono. Senani bojo ra digagas. Awet jenengan. Tapi ono wong lanang kok gampang gagas omongane wong wedok cepet kok. Mergo wong wedok niku biyen senengane omong, lha wong lanang senengane mikir, mula rata-rata wong lanang botak. Mergo napa? Kakean mikir. Wong wedok ra duwe brengos mergo kakean omong. Lah nek wong niku biasane kakean mikir, lara, tapi nek kakean omong ora lara. Lah tenan kok kakean omong terus lara. Lah guru-guru kaya wis mati dhisik. Mergo napa? Kakean ngomong. Gampangane. Jare wedok iki duwe brengos mergo kakek iki kakek wis prono kabeh. Asli iki duwe. Nah wedok rong lanang iki apa bedane? Wong wedok iki senengane bahas.
dolan utawa liwat omah apik atau di sak bojone. Ngene kok medo dipun meneng ora gelem. Mesti bahas omah niku. Omah apik ya Mas. Yo. Apik yo, yo. Omah apik nang bangun kok tukul. Omah tukul wadane kambil yo bangun. Lah kowe iso bangun ora iso, sing iso sapa tukang. Jawabane pastus tapi yo mikir ane. Lah kok ora tau ndang tukang? Ane tukang slow. Padahal kan duit. Nunggu lanang terus ngampet, yo awake nyelot turu terus mati. Nah, sak Jogja niki jenengan survei jumlah rondo karo dudo kira-kira kakan ndi? Rondo mergo sing lanang wis nemes mati dhisik. Lah ra ngenes piye mikir terus ya. Kok lanang dolan karo bojone. Ono meja apik karo situ dilus-lus. Apik ya Mas? Yo. Apik yo. Yo to. Lah ini kan saya dodo. Nang di mebel. Kowe ngerti kok ngerti. Lah kata tuku. Ora seneng modele. Padahal lah duwe kula jenengan ya Allah dadi wong lanang rada ndadek sithik manten niku tapi ora gampang Pak ngomong kaya ngeten iki kula niku ora gayane ning ngarepe jenengan kaya ampuh tekan omah ya sendi kok terus tak kula wadah kula iki ning ngarepe jenengan glelek tekan omah jerengi Pak penante ceramah ngeten iki dilalah 70 tekan omah niku langsung praktek. Saka mesin cuci niku dideleh ning bak ning ember niku terus nah iki niki lho Pak ngopo ben cocok lho ceramahe tak jenenge tenan lho niku jenenge kerja sama ora kok wong lanang ning doa aku niku nggih wong lanang iki asale tugase kathah Pak umbah-umbah tugase wong lanang nyuci piring masak liwet isa-isa ngepel ngedusi anak niku tugase wong lanang kabeh wong wedok niku tugase mung siji napa manut karo sing lanang. Dadi sing lanang megah wong wedok kudu manut. Ora kadang wong lanang senengane wis seneng dawuh. Bu, kopi. Kopi klegen. Kopi po jero gebir biasa. Kopi kurang lagi kopi po racun. Masak asinan sing wedok seneni. Masak asine koyo ngene, mbok campuri pil ngumpul piye ya. Aja gampang marah. Wal afina 'anil nas terakhir ya kuwi iso ngapura wong. Mula wong ngapura wong niku wong pinter, ora iso ngapura wong niku wong bodho. Wong kok ora iso ngapura wong padha karo gembol mopo. Bara api panas kok digembol. Akhire nang ndi-ndi dekne panas, ngetan panas, ngulon, ngalor, ngidul panas kabeh. Sing panas iki atine saja. Ngetan ketemu kanca durung di ngapura bali ulon direk ini ulon ketemu kanca sing durung di ngapura bali ngetan dalane buntu pedhet iki ngalor darane ana dalan ternyata ketemu kanca sing durung di ngapura bali ngidul cempe iki akhire ra iso ngalor ra iso ngidul sing buntu dudu dalane tapi atine dhewe makanya kita memaafkan itu sangatlah penting. Ana wong wedok duwe salah karo sing lanang. Sing wedok njaluk ngapura. Mas, ngapurane ya Mas. Terus sing lanang, "Bah. Ngapurane ya Mas." Oh, jare sing wedok enono kowe. Nek nganti butuh, ya tak turuti di dalam malam semua adem-adem. Jare sing lanang dik, "Ayo. Ngapa? Mau semua mau." Akhirnya tenan Mas itu. Kok wedok ya ngono? Sing lanang sing salah, sing itu njaluk ngapura. Apa diselane ngapura? Dik ngapurane Dik. Ma. Ngapurane Dik. Dah. Dilala sing lanang ya wah pinter kok beda. Kita ono nek butuh terkene dene tak terkene. Bosan bar ngomong, "Gah, mau niki laline Dik, niki lagi hamil." Arep periksa dilala ra iso numpak motor. Nah, mlaku wonten mawon terus ngomong jare sing lanang. Ning ndi Dik? Ning dine iki periksa. Lah kok mlaku ora sing terkel. Jare sing lanang, tapi tak terkel ora. Bingung dene. Arep ngomong boko kok mau bar ngomong pegang-pegang. Arep ngomong emok kok nggone ado. Akhire meneng karo dolanan kuku ini. Sudah terkel ora. Wis to Dik sing njupuk motor, terus numpak motor. Ayo ngene numpak. Ngono kuwi ora wani mepet, Pak. Lah lungguhe ning mburi tengah-tengah didadangi tas biasane. Rada maju Dik penak. Ma. Apa tas tas? Arep dijupuk. Ah, cukup gak tenteni dokter. Lho berarti dekne marah-marah, atine sedang tidak terkondisi. Kenapa? Karena sedang tidak baik, yaitu tidak bisa menata
Wong iki apik apa orane suarane tergantung atine. Kalau hatinya bagus, hatinya baik, keluar ngomongnya apik. Atine elek, keluar ngomongnya elek. Mergo ati iki kaya ceret. Ceret itu tergantung kebule iki mambu apa. Nek jerone teh, kebule mambu teh. Jerone kopi, kebule mambu kopi. Jerone cerai, kebule mambu. Mula wong iku nek atine apik, ngomong ngarani wong ireng ora gelem. Aku ireng ya Mas, ora ireng. Jangan iki manis. Padahal kita karo manis iki kelire padha. Tapi nek wong atine elek kok ora trimo Pak nek ngomong ireng. Aku ireng ya Mas, ora ireng ya gosong. Mergo napa dene tidak hanya sekedar bisa menyenangkan, tapi harus menyakiti kuwi nek atine. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.